NjengoHlumelo, congratulations, siyavuyisana naye kuba sonke sivele entabeni. Ndifuna ukuthi kuqala apha kuni, isivelo negolide asinalo, kodwa ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu uzawusayina apha ubhishophu, ndikhuphe ezi Bhayibhile. Ndiyabulela, Bishop. Kumandi kum apha, kumandi kum apha. Abantwana bethu funeka baphume ezandleni, sibabonisile isiqalo sokuphila. Isiqalo sokuphila sabantwana yinkonzo. Uba belingafitshananga ixesha ngendibalisa ngam nabantakwethu, sasho singakanani, singakanani, umama notata nelile betwenye bamka, sakhuliswa ngabantu ngenxa yenkonzo. Cinga kuloo mama, wathi umama kabekwa phi ibhokisi, umatata behlulwahlulwe kudala, kuthiwa abanawuhlala ndaweni ngebekhula, wathi kabekho. Kwathi umfundisi umyali kuthi singabantwana sisenjende phantsi komakhulu, wathi siqala soba ke niphila ubomi obude ukoyika uThixo. Ndiza nokuthi ndibulela namhlanje, ndibulela ngoLwesithathu ndifika apha, ndafika apha kukho udade waseBhayi. Ndathi ke ubaba lolo kwenzeka ntoni kuye? Akandibe nguye yedwa abefundisa baphume apha, andibazi noba ndingababala oobhishophi ndibangaphi namhlanje. Yinto ebenditheke kulaa bhishophu ebelapha ngoLwesithathu, ndathi akwaba bekuyabakho ubhishophu ozawubeka izandla aba bantwana. Oh. Yenzekile loo nto kuba bendinqwenela. Niyabona ke bantwana bam, andigqithe nje kancinci, ndilibele izolo ukuthi iyanyanyezelwa babalo uzukwenza anisenadyoko, uzukwenza idyoko, ngoba mina nobabili ndayazi idyoko, nenza idyoko, ufuna isigeyi, ufuna isidoki, indlela unyamazela umagatyana nguye lona olubabalo. Inkomo thina zazibotshwa yintombi yapha ngaphantsi ecobosi, zazibotshwa inkomo zingene endimeni, zangena endimeni inkomo, zitsale zitsale kwaleka phakathi, inkomo yoyisiwe kukutsala ibheqe, kuthiwa sophukile isikeyi, athi utato la akuzukhululwa, faka ifiles. Ewe ma. Faka ifiles noba sekunzima kunjani, ayikhululwa inkomo makakeni endleleni, ufakwe ifiles. Ubangane nobabalo nikhulisa abantwana laba bakasibara, engobeni abantwana bakasibara. Enkosi, ndiyabulela, Bishop. Hayi ke sibonge kakhulu, masivale ngomthandazo. Uthixo uyawulungisa yonke loo meko, ngoba namhlanje nilungise zonke ezo nto zinjalo. Ukungena ke kwenu apha ke siyakubulela kakhulu, uba ubhishophu, beningayilindela uba ubhishophu Fitzwater.